Buma thuwi tongsani nukani mai bosta besini sinjo bithi chawi thwikha bisingni tei taldok umorni khoroksa cherai. Cheraini mung Kaushik Pal. Patimungni yagulo nokni borokrok saimanlaiwi Boxanagar sakamnogo tubui phaikha bini buma bupha. Aboni yagulo rohorjakha IGM sakamnogo. Paithago kaham sakamni bagwi rohorjakha Agartala GB sakamnogo. Phiyaba GB sakamnogo sokpaikhe thwikha o cherai. Patimung Boxanagarni Maniknagar amchaio. Nokni mai bosta sichiknai sinjono thwitung hinwi bithi rwmani se sakni sajla se sinjo bithi chawi thwikha Boxanagarni Maniknagar amchaio. Bwsla sinjo bithi chakha hinwi saimanmani yagulo bo dodro sakamnogo twlangwi thangphano mwthangwi narwk manliya bono bini buma bupha. Thwinai cheraini mung Kaushik Pal. Bwslano sakni khurio langma chongmani nugwi lengwi thangkha cheraini buma. Khakam sere sere o patimung Boxanagarni Maniknagar amchaini koktwma. Koktwmao saimanjakha, chasal diporo buma bupha khoroknwino nogo thulai tongmani, phiyaba buma mwktrwi thangmani yagulo thuyamni bachawi phaiwi nukani mai bosta besero sinjo bithi manwi chocolate wansugwi chawi khibikha o cherai. Aboni yagulo bumani aro thangwi tei khaksa sinjo bithi bumano chadi hinwi bedogwi kha bisingnwi tei taldok umorni o cherai. Abono nugwi siniwi mankha buma abo sinjo bithi se hinwi. Bwslano sinjo bithi chakha hinwi saimanmani yagulo logi logino Boxanagar sakamnogo tubui phaikha bono nokni borokrok. Aboni yagulo rohorjakha Agartala IGM sakamnogo. IGM sakamnogo diborsa tongmani yagulo bini sak belai hamyani bagwi paithago chasal horo rohorjakha bono Agartala GB sakamnogo. Phiyaba Agartala GB sakamnogo sokpaimani swrapsani yagulono thwikha o cherai. Sakni khuriono bwslano langma chomani nugwi lengwi thangkha o cheraini buma. Bisiknwi tei taldok jorani bwsla bai katimani aswk mukumurokno bahai khe pogwi manai, abono wansugwi mokolni mwktwi narwk manliya bupha Subol Pal. এ মার লগে ঘুমাইছে, ঘুম থাকি উঠে আইয়া, তারপরে দিয়া তার মা ঘুমাইছে, তে উঠে আছে ঘুম থেকে। তারপরে তার বারান্দার দরজা গিল লাগাই না, বাইরে যেত না, এই খেলবো, অনেক পায়ে, এই পায়ে, এই সেইটা খেলতে খেলতে খাইয়া খাইয়া, আর যা তার মার ধারে গেছে। যখন তার মা মুখ টুক ধোয়াইছে, মানে বক্সনগর গেছি। বক্সনগর থেকে ওষুধ টষুধ খাওয়াইছি, কইছি কিচ্ছু তো না। কি, মানে খাইছে কি? হ্যাঁ? আর আপনার ছেলে কি খাইছে? এটা কি ঘরের মধ্যে আছিল? ঘরের মধ্যে, বারান্দার মধ্যে আসলো। তো প্রথমে কে বুঝছে বিষয়টা? মানে এই যে খাইছে? বাচ্চার মা। তারপর? তারপর তো আমার ফোন করতে আমি আসলাম কাজে। কোন হাসপাতাল নিছেন প্রথমে? বক্সনগর। তারপর? তারপরে আইজিএম আছে। আইজিএম থেকে আমি আসছি না। জিবিতে আনার পর মৃত্যু হয়েছে কোন সময়? 12টার সময়। গতকালকে রাত্রে? হ্যাঁ। কি নাম ছেলের? কৌশিক পাল। বয়স কত? 2.5 বছর। বাড়ি কোন জায়গায়? মানিকনগর। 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 বাবার নাম কি? সুবল পাল। গতকালকে রাত দিনের বেলা হ্যাঁ মার সাথে হ্যাঁ ঘুমাইছে। হ্যাঁ মা ঘুমাই গেছে পরে হ্যাঁ ঘুম থেকে উঠে গেছে। বাড়িতে গ্রিল লাগানো আসলো, গ্রিল লাগানোর পরে হ্যাঁ ঘর থেকে বাইরে আসে না। বাড়ির মধ্যে ধানের বস্তা আসলো, অনেক ধানের বস্তা ছিল, কোনো ওষুধটা আসলো। হ্যাঁ বিছানা খাইছিল, হ্যাঁ মারে গেলে বলতেছে, "মা, মা, কলগেট, আমি কলগেট খাইছি।" মানে কিসের ওষুধ আছিল এটা? ইঁদুরের ওষুধ আছে। আচ্ছা, এটা কি ঘরের মধ্যেই আছিল? ঘরের ভিতরে ধানের বস্তার নিচে না আছে। তারপর? তারপর খাইছে পরে বক্সনগর নিচে প্রাথমিক হসপিটালে ওই নিচে করে তারা একটা ওষুধ লিখে দিয়েছে, খাওয়াইছি। একটু পরে বমি করছে, বমি করছে পরে আবার নিচে পরে হেরা ওআরএস লিখে দিয়েছে, ওআরএস লিখে দিয়েছে পরে আমি কিছু হেড খাইছি যে তো আইজিএম দিয়েছি, আইজিএম আনছি, আইজিএম আনছি পরে তারা ট্রিটমেন্ট করছে, ট্রিটমেন্ট করার পরে সন্ধ্যাবেলা তারা আর পারতো না, অন্য জায়গায় দিতাম গা। তো আমরা আবার জিবিতে রেফার করছি, জিবিতে আনছি পরে রাত 12টার সময় মারা গেছে। কি নাম এগুলো? আমার নাম পবিত্র পাল। বাচ্চাটার নাম কি? বাচ্চার নাম কৌশিক পাল। বয়স কত? 2.5 বছর। বাড়ি কোন জায়গায়? মানিকনগর। বাবার নাম কি? সুবল পাল। Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokno yapharwi rwjakha Kaushik Palni mangkwthwi. Phiyaba sinjo bithi chawi bisingnwi tei taldok umorni khoroksa chwrai thwimani patimungo kha kahamao kochokjak nukhungni borokrokno khobwi Boxanagarni Maniknagar amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.